Ma siis küsin mõne vaaria teema kohta. No näiteks abielu võrdsus. Mis on tänaseks erakondade seisukohad seoses abielu võrdsus? See on üks teema, mida me põgusalt arutasime, aga tuleme selle juurde tagasi. Teie erakonnal veel seisukoht? Ei, meie erakonnal on väga selge seisukoht. Ja see selge seisukoht on see, et me oleme valmis tegema ära kooseluseaduse rakendusaktid. Need on meil valmis. Nende järgi siis kõik kohad, kõik seadused, kus on kirjutatud abielus inimesed, tuleks sinna juurde ja registreeritud kooselus olevad inimesed. Ehk siis kõik need inimesed, kes on registreeritud kooselus, saavad samad õigused, mis abielus olevatel inimestel. Selle me saaksime kiiresti ära teha ja selle jaoks on meie fraktsioonis hääled koos. Et see on see seis. See takistab, et ei ole hääli Riigikogus. See takistab ja seda ma olen partneritele ka öelnud, et see on see seis, mis on kokkuvõttes. Meil on võimalus valida, kas me lähme võtma ette midagi, mida me ei suuda ära teha, teades, et ühiskonnas see tekitab väga suurt vastuseisu, kuna me teame, et on kuskil 43-42 on see ühiskonnas nii-öelda toetuspoolti vastu ja sa saad selle nii-öelda vastuseisu, aga ei suuda seda tulemust tuua. Selle me suudaksime nagu ära teha nii, et meil on hääled olemas ja me saame selle tehtud ja resultaat on see, et nendel inimestel on täpselt samad õigused, mis abielus olevatel inimestel, ehk siis see on tegelikult eesmärk. Et siin juba nii-öelda arutelu käib teie ees, aga meie erakonna seisukoht on see, et me toetame abielu võrdsust ja see on kirjutatud ka meie erakonna programmi, et see arutelu seisab meil veel ees, et loomulikult see saab olema samamoodi põhjalik, nagu meil kõikide teiste arutelud ja teemade arutelud on toimunud, aga siin jah, on nii-öelda osa aspekte on juba välja toodud. Ja sotsiaaldemokraatide seisukohad on meie programmis kirjas, seal on nii kooseluseaduse rakendusaktid, mis ma saan aru, et saavad kindlasti tehtud, ja meil on ka abielu võrdsus seal, et meil on mandaat seda teemat läbi rääkida, et selle koha pealt meie positsioon on selline.